kraina braci Grimm, Simsala. Dawno, dawno temu, gdy cuda jeszcze się zdarzały, magiczne zaklęcie otwierało bramy tej krainy. W zaczarowanym świecie żyły postacie, które dziś można spotkać tylko w bajkach. Abrakadabra, Simsala Grimm. Ho, ho! Gotowi na nowe przygody? Oczywiście! Śpiąca królewna. Zimna zupa. Zimny gulasz. To nie moja wina. Nie bij mnie. Spokojnie, Koko. To nie ty masz oberwać. Patrz. Co to takiego? Muzeum figur woskowych, czy co? Może oni nie żyją. Ten chłopak żyje, oddycha. Wiesz co? Chyba ktoś ich zaczarował. Daj spokój, Koko. Chyba za często czytasz naszą magiczną księgę. Oni po prostu śpią. Śpicie na służbie, co? Ciekawe, co wasz szef na to powie. Przestań, Jojo, tu naprawdę stało się coś złego. Ojej, widzisz to, co ja, Koko? A, to oczywiste, że jakaś straszliwa klątwa dosięgła ich w czasie uczty. Wiesz, jak bardzo nie lubię się z tobą spierać, ale jestem pewien, że ci wszyscy ludzie głęboko śpią. Ach, nie rozumiem. Gdzie ich maniery? Hej, Koko, dlaczego tu jest tak ciemno? W zamku było więcej światła. O, tam jest odpowiedź. Ale ostre kolce. Zupełnie jakby cały zamek stał się więzieniem. Nie wiem, co ich tak uśpiło, ale najwyższy czas ich obudzić. Ale oni nie śpią. O, dobrze, nieważne. Uwaga, uwaga, pobudka. No już, panie poeto, pora wreszcie coś napisać. Może to jakiś wirus zaatakował ich uszy, sparaliżował nerwy słuchowe i spowodował uszkodzenie płatów czołowych mózgu. Może, ale to bardzo dziwne. Czy ktoś mi nareszcie powie, co się tu dzieje? Co się tu dzieje? Dzieje! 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 Już od 100 lat ten zamek głęboko śpi, twardo śpi. Jest uśpiony, choć obok mijają dni, gwarne dni. Lecz piękna Bianka świadkiem była i dokładnie wie, jak na przyjęciu córki króla wszyscy zamarli we śnie. Śpiąca królewna? Kto to jest śpiąca Właśnie, królewna? I gdzie ją znajdziemy? Tam! Aha! Jaka ona piękna! Przepiękna królewna! A, to śpiąca królewna! Jak z obrazka! Hej, zobacz! Ukłuła się! Tak! I chyba nawet wiem czym! Piękna pani,
Obudź się, proszę. Tu nie wystarczą twoje prośby, Jojo. Musimy natychmiast znaleźć wróżkę Biankę. Dobrze. A gdzie znajdziemy wróżkę Biankę? W głuchej puszczy. Chodź, Koko, nie ma na co czekać. Chyba o czymś zapomniałeś, Jojo. Przylecieliśmy tu na kartach księgi. Ale jak stąd odlecimy? Co chcesz zrobić? Zobaczysz, chodź ze mną. Czy masz trochę armatniego prochu? Ale uważaj, Jojo, mam bardzo niedobre przeczucia. Będzie dobrze. Wskakuj szybko. Nigdy więcej! Następnym razem, jak mi powiesz... Słyszysz? Co to? Kto to śpiewa? No i co? Sądzisz, że to ukoi moje nerwy po tym szaleńczym locie? Chodź! Podejdziemy trochę bliżej i posłuchamy. Ponoć piękna śpi królewna w zamku od 100 lat. Dla niej bije moje serce, jej swój oddam świat. Jak głosi wieść, taki straszny los wiedźma zła sprawiła jej. Lecz czy to fakt, czy tylko baśń? Nie, to prawda! Widzieliśmy ją! Ojej! W porządku! Złapałem! Co? A kim wy... Pozwól, że się przedstawię. Czekaj, już schodzę. Jestem Jojo, największy w świecie poszukiwacz przygód od czasów, no, trzech czasów. A ja jestem Kuku, Koko, doktor Koko, uczony, filozof i wirtuoz gry na... Tak, tak, miło was poznać, ale co mówiliście? Widzieliście ją? Widzieliście śpiącą królewnę? Tak samo jak ciebie teraz widzimy, prawda, Koko? Twarzą w twarz, przybywamy prosto z zamku obrośniętego cierniami. Więc to prawda! Moja podróż nie jest nadaremna! Co? Jaka znów podróż? Ach, przepraszam, jestem książę Bertolt i przybywam z mojego królestwa za wielkimi górami. Szukam legendarnej śpiącej królewny już od wielu lat. Dotychczas nie wiedziałem nawet, czy ona istnieje. Och, istnieje, ale jest pewien kłopot. Na jej zamek ktoś rzucił klątwę. I tylko wróżka Bianka wie, jak można ją zdjąć. Więc ruszam do wróżki Bianki tak szybko, jak skrzydlaty posłaniec. Czekaj! Nie wiemy nawet, w którą stronę iść. Przez dzikie ostępy, przez leśne rozłogi, do jeziora, w którym wróżka moczy nogi. Tędy, za mną! Hej, Jojo, czy myślisz, że on uważa się za poetę? Tak, ale nic nie mów, on chyba dopiero się uczy. Jeśli wróżka Bianka jest w tym lesie, pewnie skryła się gdzieś za wodospadem i mam przeczucie, że za chwilę ją ujrzymy. Hej, nie wiemy, gdzie jej szukać. Myślisz, że to jest wróżka Bianka? Wygląda raczej jak czarna wdowa. Pepito, mój maleńki, przybądź tu. Nieś mnie w mig do zamku bram, co zaklęty śpi. Chcę twą zobaczyć czaru moc, czy jest posłuszna ciągle mi. Chodźcie! Co to było? Jakaś wyliniała starosowa. Nie ma tu wróżki Bianki. Idziemy. Nie. Zaczekajcie, proszę. To ja. Jestem Bianka. A raczej
Byłam nią, zanim Gorgona nie zamieniła mnie w sowę. Czy możecie mnie stąd wypuścić, proszę? Klucz wisi tam na ścianie. Powiedz, Bianko, czy wiesz, co się stało w zamku? O, dziękuję. No cóż, wszystko zaczęło się bardzo dawno temu, kiedy śpiąca królewna się urodziła. Och, jaka śliczna dziewczynka. Jaka słodka. Urocze maleństwo. Byłam dobrą wróżką i miałam strzec nowonarodzonej księżniczki. Na chrzciny zostały zaproszone wszystkie znane osobistości z całego królestwa. Wszystkie oprócz wiedźmy Gorgony. Ha! Rodzinna uroczystość odbywa się beze mnie. Żadnego zaproszenia, żadnego powitania. Zapomnieliście o wróżce, która poznała wszystkie tajniki białej i czarnej magii. Cóż, teraz naprawimy ten godny pożałowania błąd, prawda? Rzucam na ciebie klątwę, mała królewno, i niniejszym ogłaszam, że dokładnie w dniu twoich 17 urodzin ukłujesz się w palec kołowrotkiem i umrzesz. O nie. Tak się stanie. I co wtedy zrobiłaś? Tylko to, co mogłam. Nie miałam mocy zdjąć z królewny tej strasznej klątwy, ale mogłam ją nieco złagodzić. Ja, wróżka Bianka, mogę złagodzić klątwę Gorgony. I dlatego obiecuję ci, że nie umrzesz, królewno, tylko pogrążysz się w głębokim śnie. Dziękujemy ci, Bianko. Ale gdy ukłujesz się w palec w dniu swych 17 urodzin, pogrążysz się we śnie aż na całe 100 lat. Na 100 lat? Straszne. Na 100 lat. Przykro mi, moje dziecko. To wszystko, co mogę zrobić. Miały lata. Królewna rosła zdrowo i szczęśliwie, a w końcu stała się piękną, młodą kobietą. Była bardzo ciekawa świata. I jak zapewne się domyślacie, w dniu swoich 17 urodzin postanowiła zwiedzić niedostępną zamkową wieżę. A tam czekała już na nią podstępna Gorgona. Nie. I cały zamek zasnął razem z nią. Zrobiłaś, co mogłaś, Bianko. Ale powiedz, czy można jakoś zdjąć tę klątwę? Obawiam się, że nie. Chyba, że... Tak? Oczywiście. Chyba, że co? Nie, nie, to beznadziejne. Nie warto nawet próbować. Mów, Bianko, nie traćmy czasu, no dalej. Chyba, że nieustraszony książę pokocha ją bardziej niż własne życie. Rety, szkoda, że nie jestem księciem. Hej, o czym ty mówisz, jojo? Mamy księcia. O, tu. Ty? Jesteś księciem? Do twoich usług, wróżko. Szybko, wracajmy do zamku. Zaraz, poczekajcie. Bertoldzie, czy aby na pewno twoje intencje są szczere? Słyszałeś? To musi być prawdziwa miłość. Słuchaj, ten chłopak zupełnie zwariował. Jest naprawdę zakochany. Nie wiem, czy królewna mnie pokocha, ale zaręczam, że moje serce nie kłamie i jest przepełnione miłością do niej. A nie mówiłem? Naprawdę zakochany. Możemy już iść? Tak, ale najpierw proszę, podaj mi tę szmatkę. Mój magiczny welon. Nareszcie. Och, jak dobrze. Dziękuję wam, panowie. No to idziemy. Chyba wybraliśmy złą drogę. Nie, w tym miejscu książę musi udowodnić swoją odwagę. Jeśli jego miłość jest prawdziwa, ciernie rozstąpią się przed nim. Czy on musi tam skoczyć? Ja skoczę. Dla śpiącej królewny zrobię wszystko.
Jesteś prawdziwym przyjacielem, Jojo. Ale to moje zadanie. Zrobię to sam. Potrzymaj. Udało się! Brawo, Bertoldzie! To zadanie dla bohatera takiego jak on lub ja. To naprawdę dzielny chłopak. Moje ciernie! Gdzie one są? Kto śmie niszczyć moje arcydzieło? Poczekajcie! Pożałujecie tego! Nagroda za me trudy już niedaleka. Śpiąca królewna w wieży na mnie czeka. Książę, nie mamy teraz czasu na poezję. Musimy się pospieszyć. Nie podoba mi się to, za łatwo poszło. Spokojnie, Koko, jak zwykle przesadzam. Jak zwykle przesadzam, tak? I co teraz? Uważaj, jak ci powiem, skacz! Aha! Myślałaś, że uda ci się zdjąć moją klątwę, tak, Bianko? Cóż, nie tym razem, moja droga. Pepito! Ach, co chcesz zrobić, mój piękny książę? Chcesz mnie przebić mieczem? Ha! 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 Żarty się skończyły, zakochany chłoptasiu. Dobrze, zabij go, zabij! Piekielnym stworzeniom stawię wnet opór, a sprawiedliwość wymierzy mój topór! I co, mój bohaterze, teraz możesz nas zabić tylko śpiewem? Dobrze, Koko? Naprzód! Nie cierpię tego. Co się dzieje? Nic nie widzę. Szybko, biegnij na wieżę. Teraz albo nigdy. Tak. Szybciej. To już koniec. Już się nie wywiniemy. Ale próbowaliśmy, Koko. A wszystko w słusznej sprawie. Następna ważka zaraz powstanie, by kąsać, by kłuć i wysysać krew. Bo chcieliście plany mi pokrzyżować i naraziliście się na mój straszny gniew. Dwie małe, nędzne pokraki nie wystarczą, żeby pokonać wielką Gorgonę. Och, twoja uroda przewyższa moje marzenia, śpiąca królewno. Nie ma takiego poety, który by ją opisał. Bertoldzie, czy już to zrobiłeś? Ach, chciałem jej najpierw zaśpiewać. Piosenka jej niepotrzebna. Musisz ją pocałować. Pocałować w czoło? Ach, nie! A może w nos? Albo w policzek? Na mój czarodziejski welon, czego dziś uczą tych książąt? Pocałuj ją w usta, zrozumiałeś? Bianko, ostrzegam cię! Za późno, Gorgono! Bertoldzie, na co czekasz? Och, tak. Nie. O,
O. To dla ciebie, Koko. Nic się wam nie stało, kochani? Na mnie, ale Gorgona jakby się zmniejszyła. Moja głowa. Jesteś trochę wytrącona z równowagi, Gorgono, prawda? Uspokój się, zaraz coś poradzimy. Nie. W tej postaci o wiele bardziej mi się podoba. Hej, kto to zrobił? Chodźmy zobaczyć, co słychać w zamkowej wieży. O nie! Ciekawe, kiedy on się tego nauczył. Kim jesteś? Ma na imię Bertolt, śpiąca królewno. Jest księciem. A kim oni są? To twoi mali przyjaciele. Dobrze, że nareszcie cię obudziliśmy. Och, tak dziwnie się czuję. Och, jak długo spałam? Powiedzmy, przez wiele, wiele lat. Wiele lat? Więc teraz jestem... Tak słodka i piękna, że w życiu mym całym nie znałem wdzięczniejszej istotki. I oddam dziś wszystko za twój pocałunek. Za pocałunek tak... Pocałunek tak słodki. A tak, właśnie to chciałem powiedzieć. Twoje szczęśliwe przebudzenie jest zasługą tego młodego, dzielnego księcia. Och, dziękuję ci, szlachetny panie. To dla mnie wielki zaszczyt, piękna pani. Jak myślisz, Bianko? Czy książę spodoba się memu ojcu tak samo jak... Tak samo jak tobie? A jeśli król wierzy w miłość od pierwszego wejrzenia, to wszystko będzie dobrze. Jajka! Za mało jajek! Pospieszcie się! Kiedy te ciasta będą wreszcie chłopciku, gotowe? Daj mi więcej jajek. Mąki! Szybko! Król czeka na ciasto! Nie krzyczcie się tak! Droga żono, gdzie nasza córka? Czas na tort urodzinowy. Wiesz, jaka jest nasza śpiąca królewna? Pewnie wybrała się na zwiedzanie wieży. Kochanie, czekamy na ciebie. Czas podzielić tort urodzinowy. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję. Zaraz do was zejdę. Ojcze, mam jeszcze jednego gościa. Czy mogę go zaprosić? Oczywiście, kochanie, ale pośpiesz się. Wszyscy czekają. Tak śpiąca królewna ze snu się zbudziła? Czas ruszać w drogę. Bajka się skończyła. Simsa, Simsala, Simsala Grim. Do zobaczenia. A młodzi żyli długo i szczęśliwie.